Ani torof theke, elakani torof theke, tini jara tini uposthit wngnai, majak phainai. Tini oroni o Killa block ni Pradhatantro Divas, Republic Day, bono palaimani o majak phaikha chini elakani orthat o Killa block ni chairperson Baganhari Molsomdi, oro majak phaikha elakani orthat block ni BDO hisebe Kamal Debbarma ji, oroni o majak phaikha elakani somaj sebi hisebe Ratilal Jamatia mohodoy, teibo joto school ni pornai pornai joto chhatro chhatri, tei chini line department ni joto tongnai, school ni principal, headmaster tei teachers, self help group ni jara chini sister tongnai rok jotono kha kaham yapharo. 75tomo chini tini kalaha Pradhatantro Divas, orthat chini Bharat ni Songbidan bono 1950 sonni tinini salo chini Bharat ni Parliament o prithibini mamlaisa gonotontro kotor Parliament o bono gosijakmani. Bises khlaiwi 140 jon Songbidan no potali naiwi nai Doctor B R Ambedkar ni netritwe je 2.5 bosor dera naiwi nai khlaiwi romani no tinini salo no sei 1950 ni 26 January chini Parliament o bono gosijak kha. Boni pore tabok phaite phaite tini 75 bisi wng thangkha. Kintu tama wngkha ba aroni o tongo je Bharat ni Songbidan orthat Bharat borsho bahai khe cholenai, bono bahai khe chini jara oroni o nagorik tongnai, jonota jonardon jara tongnai, borokni odhikar, sikkhani odhikar, twi nungma nungmani odhikar, jotono sasthoni odhikar, omo hai khe khlaiwi nai kwbangma no khlaijak kha. Aroni bisingo jati, dhormo nirbishesh jotoni odhikar bibhinno dhara o swijak tongo, bahai khe cholanai hwnwi nai. Phaikha thikoi kintu nukjakha Bharat borsho tabok 27 ti rajyo sasito onchol, noi ti kendro sasito onchol je tongmani, aroni bisingo Lieutenant General hwnkha khe noi ti kendro sasito oncholo chalogo, hai tini Rajyopal rajyoni kotor hisabe 27 ta rajyoni porichalona khlai tongo. Oro bisingo age chini bishes khlai Tripura rajyo o rajyo sorkar hisabe 35 bochor Congress, 35 bochor oroni Left Front ni CPIM ni netritwe sason wngkha. Kintu twma chwng nukjakha ba, je jatino, je jonotano kuchugo tisani wngkha khe prothom sikkhani bebostha kaham khlaini tong nango. Othocho prothom thekeni chengwi chini se 1949 sonni 15 October Tripura Bharat bai jug romani pore prothom chwng sikha bebostha o mamlai se uklok khiklai rwjakha. 35 bochor Congress, CPM jono 35-70 bochor porichalona khlai phro borok kebo uansukliya. Delhi o tongkha ek sikha niti, Tripura o tongkha Tripura Board of Secondary Education ni o syllabus oro tei kaisa sikha niti. Ete tama wngkha ba 70 bochor dera chini oroni chwrairokno uccho sikha thlangni hwnkha khe higher education thangani phro hwnkha khe abo nukjakha Delhi o ek syllabus, Tripura rajyo ek syllabus. Haini bagwi uccho sikha ni phro hwnkhe joint entrance porikha ma rwgo. Doctor, engineer, se higher education porimani kaha kaha course o thangani hwnkha khe joint entrance porikha ma rwgo. O porikha rwmani jaga jara CBSE porinai, je course o porinai boni o course timote syllabus proshno uttoro phaio. Kintu chini oroni chwrairok hwnkha khe Tripura board ni syllabus porimani bagwi borok hwnkha khe joint entrance porikha rok phoro hwnkhe number kaham manya, joint entrance porikha rwmani bo prostuti manao, 12 final ni prostuti manao. Hwnkhe 12 bo kaham maliya, number maliya, joint entrance bo kaham maliya hwnkha khe ba doctor, engineer pore thani o university kaha, college kaha o sujuk maliya, sujuk maliya ni bagwi ukulok osoi thangkha. Doctor hi doctor twma hi hwnkhe tabuk bortoman jeta allopathic doctor mamlai sai popularity jono jagoron orthat jonotani thani o mamlai se chajakmani. Abo hwnkhe maliya o homeopathic bai allopathic doctor. Doctor hwnkhe twma posu doctor, oro hai wng thang paikha. Kintu chini sorkar phaimani loge loge 2018 sono chwng bono poriborton khlaiwi nai kendro je sikha niti, Tripura sai sikha niti mangnai hwnwi nai 125 ta Vidya Jyoti Yojana chalo khlai rokha, English, Hindi hai khlaiwi nai. Rashtra bhasha Hindi, bo bai chwng British 250 bosor prai chwngno sason khlaikha Bharat borshono. Chini sikha nitino borbad khlai klang thang paikha. Chini Gurukul age choloi tongmani sara prithibini satro satri rok chwrai phaiwi nai Takshashila Nalanda Biswabidyaloi aro 5000 bosor swkang jekhane porewi